En manstu hvenær þú keyptir hann? Ég man bara eftir þér í sjónvarpinu alltaf með hann í gamla dag. Stemmer það ekki? Nei. Það stemmer ekki? Nei. Þetta svona einhvern tímann í kringum, sko, 70. Ertu að kaupa hann kringum 70? Já. Hvað geta notaður þegar þú voru sjónvarpstættinni í eitthvað gaukar? Fyrst. Þessi ræðist, þessi sem það bara. Ég líka að láta það yfir hann, sko, hann er, sko, það er svo þægir á hann, það léttur hann, er það kenni á hann, sko. Já, ég veit. Jú, þetta er, það er, Andri, hvað bæði, þetta er bara, 50? Þetta er 50, hann sagði það, að brúks, þetta er 50. Ég keypti hann nýjan af Hermanni á vellinu. Já, einhvern tímann þú varst að spila það? Já, og þegar við kápasæstum ég var að spila það. Sem tannig að þetta er 60. Núna, þennan gítar notar þér í káka? Já. Hvað heitir þessi? Þetta er 50 og eitthvað, sko. Já, já. Sem ég var af gæjanum. Hann keypti hann bara og kunni ekkert á gítarinn, hann ætlaði bara að hafa hann í Herþjóðast. Já, já, já. Hann er alveg orginal, það er ekkert búið, sko. Nei, það er ekkert búið. Það er ekkert búið hérna, sko. Ég fer ekki svoleiðis með hljóðfæri. Nei. En ég má spila hann milljón sinnum. Er... Takkarnir er sömu. Takkarnir er sömu, já. Til dæmis í sólónu vegi liggja til allra átta. Ertu að nota þennan þér? Já. Þetta er gítarinn sem hann notar. Já. Svona heimarsmíðið Magnaður. Já. Já. Er það Magnaður frá hljóðum? Já. Já, þú notaði svoleiðis? Ég notaði svoleiðis, já. Fyrst notaði ég útvarp. Já. Svona við frá hljóðum. Já, já. Þú átt hann Magnaður ekki hérna við dag, er það? Nei, ég á gamla gefur svo sem ég tími ekki enda. Nei. Sem surgar. Já. Já, og notaði hann? Ég notaði hann líka, já, og hann mikið. Og þú notaði hann í dag? Nei, hann er bara inn í bíl. Já, já. Þetta eru munið sem maður má ekki henda. Nei, ég held ekki, sko. Ef það verður að gera eitthvað sagt, þá gef ég hann okkar. Ég hef ekki að gera henni, ég hef ekki að nota hann í 30 ár. Nei. Meira, sko. Ég hef ekki að nota það sem við fluttum til húsin, 40 ár. 40 ár. Við erum búin að ákvært þegar það er 40 ár. Í fórsvöðinu. Þannig að mér finnst þetta að vera orðið allt og mikið á honum. Já, nei, þetta er mikið þroski bara. Já, ég veit ekki, ég vona það. En þessu gítar hefur tótt náttúrulega bara, var hann ekki bara svona græju... Þetta er græjugítar. Græjugítar, hann er rosalega flottur. Já. Og allir gildur það ekki að... Jú, ég náttúrulega sko kunni ekki dáta, þannig. Spilaði bara my way. Já, þú trýtaði þetta bara sem jazzgítar. Ég trýtaði bara sem minn gítar. Já, já. Já, já, sem er alltaf tengd á jazzið, því að allt sem ég spila tengist jazzið. Alveg saman hvort að jazzi ekki. Það er allt tengt, sko. Já, einmitt. Nei, þannig. Þú nálgast, ég bara mani þegar ég heyri því fyrst að það, þá varstu meira svona jazz, svona maður heyrir. Alveg þú, það eru ræturnar. Það eru ræturnar, sko. Þegar það nálgast ég allt svoleiðis, útsetning af allt svona. Og ég gerist nær pöflunum, sko, með aldrinum, ef ég vil. Já, já. Var það ekki líka svoleiðis að menn þurftu náttúrulega bara líka að menn þurftu að borða? Já, spila spilaðu komið það saman, svona, já. Já, þannig að það var ekkert... Það er ekkert val. Nei. Hvernig metur það til dæmis að hérna, munur ná að vera gítarleikari kringum 1960 og að vera gítarleikari í dag 2000 og 2010 og 2009? Já, sko, það er ansi ólíkt, sko. Því að þá voru vinnustæðir að störfi sem maður vann á einum stað, eins og veist. Hvernig þetta var, maður vann sko kannski sko, við í kákosarstættunum minnst 6 kvöld í viku.
stundum sjö. Já. Og við æfðum kannski þrisvarsinn í hádeginu. Já. Og þetta tókum nýlaug hver einasta viku. Og vorum við 400 laga prógram. Já. Og komum við allavega bara þessi tvö síðustu af því að við erum kunnum að læra þess frá hádeginu. Já, já. Svoleiðis var allt þetta. Og þetta var bara eilíðar, við gerðum ekkert annað en þetta. Þannig að þetta var svona mjög professional. Já. Þetta virkilega atvinnumennska sína. Þetta byrjaði professional þá, sko. Úr svona böndum sem voru eitthvað ekki, sko, nikka og saxofón og trommur. Já. Það var ágætið spesifíka þá. Eða tvær nikkur og trommur. Eða saxofón og píanó og trommur. Það var eitthvað ekki bassi. Og svona skilur, sko, og svo þegar við vorum að fara á völlinn, stundum á þeim tíma, það bara hringdi maður í gæja, getur ekki komið með völlinn. Og ja. Það var ekki spekulað í neinu laga. Nei, það var seinni tíma vandamál. Það var seinni tíma vandamál, já. Þannig að við bara fórum og spilum það sem við komum. Ég skil það, já. Þetta er allt öðruvísi, sko. Já. En hjá Kongo var þetta reglum, sko. Það mátti ekki eins og við erum með glans á vallinum, en ekki reykjapallinum. Og það mátti ekki snúa baki í áhverjöndur þegar það var að gera eitthvað við makkarna. Það var alveg bannað. Og bara... Það var talað það minnst á það ef maður klikkaði ykkur. Já. Af því þetta má ekki. Og það var haldið. Það var það merkilega. Já. Síðan voru aðferðirnar við að æfa. Ég skrifaði Ara Svend og lét Kangó æfa það, sko. Það var flinkur að æfa það, sko. Já. Já. En ekki góður að spila kannski eins góður að skrifa annars mennt og það er allt í lagi það. En hann hefði alveg snildarlega vel og fljótur af það og sjá hvað það var gott að gera eitthvað í því svoleið, sko, skilur. Mm. En þú sér, það er verið að æfa þarna eftir nótum, alls konar lög, margir flest allir kunnum bara geir sem er nótum bara. Nei, já, nei. En hvaðan kemur þetta? Er þetta eitthvað sem... Það kemur frá Juilliard. Kangó var í Juilliard þegar það mannið því á samt Savoy Guess. Þetta kemur bara beint það. Já, og hann bara flyttur þetta til Íslands? Hann flyttur þetta til Íslands af því að þeir skoðuðu hljómsveitur okkur einasta kvöldi. Já. Og í kringu sig og fengu komið alls konar materiál. Meðal annars kennslumakur hérna gaf hann mér. Já. Já, með þá. Ég þarf í skáp. Já. En til dæmis þú, nú skrifaði þú. Á þessum sama tíma, þá áður, lest þú nótur og skrifar útsetningar og svona, hvað kemur þetta sig kunna það? Ég man ekki, sko, ég náttúrulega fór 12-13 ára til, sko, til hans Brím. Sigurðar Brím? Sigurðar Brím, já. Lærðu þeirra hjá honum, sem það? Já, já. Ég lærði hjá honum, einn vetur, mest að ægilega liður þetta var. Já. En ég lærði, sennilega ég lært nótur þar, því að ég veit ekki hvað ég lærði nót, ég maða ekki. Þetta var þér auðvelt að læra nótum þessi, eða þú veist? Já, mér fannst það bara veðurlegar. Ég skrifaði, ég er í menntaskóla, og skrifaði í Arasmentir í Kangasertinni sem þá spilaði í, sko, í Mjölkustinni og fór með til hans og spilaði, heldur með þetta vilja gera svo frá, en ég ætla ekki þóra að gera svo frá þetta að vita hvort þetta er ekki alveg hryllilegt. Já. Og við spilaðum bara svo. Já. Og þetta var ekkit, þetta er ekkit sérstaklega flott, en þetta gekk allt við. Já. Og sem blessa að skrifa meira. Já, já, já.